الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا إلى صراطك المستقيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. كتاب الطهارة, ini suatu kitab pada menyatakan toharoh, atau dengan kata lain bersuci, atau dengan kata lain bahasa kita, ini suatu kitab pada menyatakan kebersihan. Ketahui olehmu, bahasa Arabnya apa ya? I'lam ya kah? Alim-alim olehmu. Bahasa kita ketahuilah olehmu. Kalau bahasa Arabnya alim-alim olehmu. Ya kah? Nya ada jua urang ini ucap, kada penting alim jar. Yang penting tuh maamalakan jar. Justru kita supaya kawa maamalakan tuh alim-alim, karena ilmu itu يهتف بالعمل kena. Ilmu itu pasti inya akan menelepon kita untuk supaya inya itu diamalakan, ya kah? Nah, lalu bahwasanya kitab kan Kitabut Taharah. Jadi kitab tuh handak dibahas sidin, toharoh itu pun handak dibahas sidin. Bahwasanya kitab pada lugat, pada bahasa, pada makna jamak. Arti jamak itu menghimpunkan, ya kah? Jadi arti kitab itu pada bahasa itu menghimpunakan. Jadi aku handak menghimpunkan manusia, berarnya aku handak mengkitapakan, maknanya itu menghimpunakan, mengurubutakan. Karena kena di dalam kitab itu banyak macam-macam bab-bab yang akan dibahas, ya kah? Akan dikumpulkan. Dan pada syara اسم, itu اسم الجملة kata اسم lah, اسم لجملة مخصوصة gitu tah. Jangan nyalahakan jar, insya Allah tuh bujur jar itu tah. Kalau ya kena tuh makan pender nang semalam jar. Kada, itu tergeser sedikit aja alifnya. اسم لجملة مخصوصة. من العلم مشتملة على أبواب وفصول غالبا. Artinya, kitab pada syara, kitab menurut syara, menurut agama itu nama bagi jumlah yang tertentu daripada ilmu. Jadi nang akan dikesahakan ini mengenai masalah ilmu yang mengandung ia atas beberapa bab kena. Jadi bab, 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 bab dikumpulakan lalu ngarannya itu napa? Kitab. Kada mau pang sebuting artikel, apa namanya? Hah? Artikel aja kan, boleh satu artikel aja kan. Kada mau pang tuh dipadahakan apa nih tuh? Dipadahakan kitab tuh kada mau. Jadi kitab itu jar sidin, ya kah, mengandung ia atas beberapa bab, bab wudu kena, bab napa? Bab sembahyang, bab nikah kena. Tapi lawas lagi mahadang itu. Ya kah? Jadi beberapa bab itu kena dikumpulakan, ya kah? Dan beberapa pasal, فصل في anu, فصل في anu. Nah, pada ghalib, pada kebiasaan. Nah, itu. Dan toharoh pang, napa arti toharoh jar? Arti toharoh itu pada lugat yaitu النظافة والخلوص من الأدناس. Artinya suci dan bersih daripada segala daki. Daki itu maksudnya daripada segala kekotoran. Ya kah? Lain daki nang hanya nang di awak kita tuh pang, daripada daki atau kekotoran. Sama ada daki itu hissi, hissi itu nang kawa dilihat, hissi ngarannya kotor nang kawa dilihat, ya kah, seperti segala najis, atau maknawi, ya kah, daki yang kada kawa dilihat, seperti napa? Seperti segala aib, ujub, takabur, ria, sum'ah, dan segala macam-macam, ya kah, daripada kekotoran-kekotoran yang ada di dalam hati. Jadi kayak inilah anu bab toharoh ini, dan perlu diingat lah, perlu diketahui, perlu diketahui seluruh kitab fikih, apapun namanya fikih itu, aja kitab dari kitab lang paling halus sampai lang paling besar kitab fikih, ya kah? Itu seberataan bab pertama yang dibahas itu adalah kitabut taharoh. Ya kah? Artinya apa? Ya kah? Bab kebersihan. Itu kitab mana aja, dari lang paling halus sampai lang panjang-panjang, lang gono-gono kitabnya. Aja lang berapa puluh jilid kah, lang 30 jilid kah. Kitab lang pertama lang dibahas di masalah fikih itu adalah bab toharoh. Artinya bab kebersihan. Jadi inilah hebatnya agama Islam ini, sampai bab kebersihan tuh memang ada tersendiri. Cuman, napa bahasa bini ta? Ironisnya kan ngarannya. Bahasa kerennya tadi kita apa tah? Kada tahu jua bahasa artinya lah. Artikan seorang aja. Cuman ironisnya, kadang-kadang kita yang bisi bab tersendiri, tetapi kadang-kadang kita jua kadang-kadang lang perigat nih, lang kita sangat, apa ngarannya, sangat apa ngarannya? Sangat apa ngarannya tuh? Oh, sangat disayangkan gitu lah. Ah, ya kah? Karena ironis tuh kalau kena penyakit kronis pulang lah, yang sangat disayangkan nih. Apang pina handak belajar bahasa-bahasa nih itu. Orang kampung Melayu bisa belajar kayak itulah. Iya, iya. Ulun dahulu pian lah, ada dahulu lah waktu kelas 3, kelas 3 aliyah waktu sekolah, ya kah? Kita bekesah-kesah aja lah. Mbah, karena kesah ini penting untuk mengulur-ulur waktu gitu tah. Kada pang. Kada pang. Kena ulun dipecat urang. Kada, cuma ini ada yang berhubungan lawan ini banar eh. Ulun waktu kelas 3 aliyah ada, waktu sekolah kelas 3 aliyah tuh ada kunjungan daripada Departemen Kementerian Riset dan Teknologi nih. Ke sekolahan Darussalam bahari tahun 92. Tahun 91 92 tah. Jadi orang ini dari kementerian ini datang ini disuruh oleh B.J. Habibie bahari. Nah, ulun kada ingat lagi tahun 92 tuh B.J. Habibie tuh kada ingat lagi ulun apakah masih jadi Menristek kah namanya? Ya kah? Atau waktu tuh sudah jadi wakil presiden kah? Takunakan aja pian langsung sendiri gitu tah. Ya kah? Ulun kada tapi ingat jua itu, kada ingat lagi tah. Pokoknya jar sidin itu, aku ini disuruh, diperintahkan oleh B.J. Habibie untuk mencari orang-orang pintar di seluruh Indonesia, tapi selain daripada pintar, orang tuh harus jujur. Nah, ini aku ditugasakan di sini, ya kah? Orang pintar dan jujur, ya kah? Wahini sin banyak aja orang pintar, tapi kada napa? Kada jujur. Nah, ini sin jadi pikiran B.J. Habibie bahari. Kalau kada salah waktu itu B.J. Habibie sudah menjadi ketua ISMI kah? Ya kah? Ketua Cendekiawan Muslim nih. Ya kah? Nah, jadi sin aku nih mencari orang-orang pintar dan jujur. Nah, di sini mengenai orang pintar di Indonesia banyak sin orang pintar. Wah, di sini kada gegampangan 135 juta. Itu hanyar waktu lagu Bang Haji ja hanyar. Wih, ini Bang Haji gin sudah tuha banar sudah. Lebih 200 juta sudah penduduk kita nih. Nah, jadi sin cuman lang jujur kadada. Maka sin aku nih mencari-cari orang pintar lang jujur. Maka aku keliling sidin seluruh Indonesia mencari orang-orang pintar. Ya kah? Cuman pulang sin sayangnya sebuting pulang. Aku keliling di Indonesia ini ke pondok-pondok pesantren sidin. Karena mencari orang jujur. Dan sin di pondok pesantren itu sin banyak orang-orang nang napa? Nang jujur. Banyak sin. Kada kawa pang mencari di diskotik orang jujur nang banyak kayak itulah, kada kawa sidin. Jadi aku sin keliling-keliling mencari di pondok-pondok pesantren, di antaranya ya ka Darussalam bahari tah. Ya kah? Cuma ulun kada dipilih jua pang. Cuman di sini disayangkan kayak ini. Di pesantren ujar sidin orang jujur banyak. Cuman ada cuman di sini orang nang pintarnya katanya banyak sidin. Orang pintarnya lah kada banyak. Dan gini, selama aku sidin keliling-keliling se-Indonesia ini, baru dua orang aku nang ketemu orang tuh jujur dan pintar sidin. Baru dua orang. Itu gin andaknya di sini di pesantren Gontor Ponorogo. Karena itu orang-orang pintar situlah. Nah, Darussalam kada terbuat pang waktu itu tah. Ya kah? Ulun dibawai jua, cuma ulun kada mau. Kanapa, Tre? Mbak ulun berdusta pian, ya kada tahu jua. Kada, Pak. Dasar kada, cuma kaytu, Pak. Nah, ada, cuma apa hubungannya lawan toharoh? Kada kaytu, Pak. Sambungan kisahnya nih, lang ulun cari lah. Jadi sini, nah, ikam tahu lah, aku ini baru datang dari Jepang, aku sini. Ini aku baru datang dari Jepang. Begitu sampai sini ke Jakarta, aku langsung ke sini, sini. Kada bulik-bulik ke rumah lagi aku sini. Ya kah? Nah, dan di sini ikam perlu ikam ketahui bahwa di Jepang itu, ujar sidin, luar biasa bersihnya, sidin. Nah, ini nang kita babut toha. Nah, di Jepang sini bersih banar, sidin, luar biasa bersihnya. Sampai-sampai seandainya aku, sidin lah, diguringakan urang di dalam WC, masih layak diguringi WC-nya orang Jepang daripada sin bersihnya itu orang Jepang. Begitu, sidin, begitu aku bulik ke Indonesia, maka berubahlah suasana. Nah, ini tadi lang sangat apa tadi? Sangat disayangkan, sidin. Begitu masuk ke Indonesia, sidin, aku sudah WC, begitu masuk ke airportnya sudah lain, sidin, WC-nya. Apalagi datang ke Martapura, masya Allah. Nah, sidin ini lang mamadahkan ulun, padahal, sidin, padahal di kitab-kitab Islam, ya kan, seluruh kitab, dari kitab yang terkecil sampai kitab yang terbesar, sidin, semua yang dibahas awalnya itu adalah Kitabut Toharoh, sidin. Nah, bab kebersihan. Kenapa? Ya kan, makanya apa itu at-taharah? At-taharah an-nazafah wal khulus minal adnas, yaitu apa? Bersih dan suci daripada kekotoran. Wadah kita nih, ya Allah, sayang banar lah nang itu menunjukakan kita nih kada tapi maamalakannya nini. Ya kan? Padahal ini bab awal aja anyar. Ya kah? Kada tapi kawa mangamalakan. Apalagi sampah. Uma, raja main sampai ke jalan-jalan. Ya kan, ditangati urang, diandaki urang. Napa di sini? Napa ngarannya tuh? Nang larangan spanduk. Spanduk dilarang membuang sampah. Limbahnya deh spanduk kan dari sini ke sini, di sini pulang dimandak. Kenapa? Di sini pengumumannya karena la ilaha illallah. Jangan tapi ya kan, uma, raja main lalu. Hah, pintar kalo, pintar kalo tah? Pintar. Ya kan? Iya kada? Kena dialihnya pulang ka situ pulang inya. Iya kah? Maka mun dibawa ke tangah bisa menang ja tah. Kenapa? Karena ada pengumuman dia. Nah, itu lang sangat sedih kita lah. Padahal di sini kita lang bisi babnya di sini, bab toharoh luar biasa. Tapi ulun ada pernah jua belang kepada urang Islam jua nih. Ya, apa bagus nih. Kenapa? Jadi rumah sidin tuh begitu belang rumah sidin, asbak tuh bersih. Bersih, asbak tuh bersih. Mengkaya lang anyar. Jadi urang datang berokokan, limbah urang tuh bulik, asbak tuh langsung dibasuh sidin pulang. Kada sampat namanya tuh. Ah, ada kita, uma, tamu lang datang membuangi dulu. Ya kan? Di sini kada, limbahnya bulikan urang tuh langsung dibasuh sidin pulang tuh. Jadi di meja tuh bersih, mengkaya lang lagi awal kaya itu tah, ya kah? Nah, kaya itu tah, mudahan ya kawa kena kita maamalakan ya lah. Bersih itu nyaman, bersih. Coba lihat, ya kah, urang bersih tah. Kita melihat siapa dulu nang anu anaknya, ya kah, Ridwan Kamil yang meninggal tah. Ya kah, uma, sungainya yang luar biasa bersihnya, ya kah, belawan ja pang lawan di irigasi sini. Nih, jadi dari mulai wahini ya kita mudahan kawa bebarasih-barasih. Ya kah. Dan lang bebarasih inilah ya kakawan nih jangan ditumpuakan ke bini seberataan. Lang laki ya pulang bebarasih. Nah, pas banar aja tuh bebinian tuh. Embai sudah inya, sudah di dapur inya, betetapas inya, laki ya pulang lang bebarasih jar. Pas bisukan ini kena lo bebarasih ya yang ditawakan bini tau, et, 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 gitu deh. Ay, biar ya tunggal dikitan ya, belajar tunggal dikitan bersih itu bah. Jadi ya kan ada ayat innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Ini ayat turun lawan orang-orang orang-orang Madinah. Innallaha yuhibbut tawwabin, Allah katuju lawan orang-orang nang bertabat, wa yuhibbul mutatahhirin, dan katuju banar Tuhan lawan orang-orang nang pembersih. Ya kah? Kayak lagi lah. Di Quran lagi. Napa diannya di Quran lagi napa tah? Anu, fihi rijalun napa jar? Yuhibbuna ayyatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Buniyad din ala nadhafah jar Allah. Dibina agama ini atas tuh, enggak sampai ke itu Nabi bucap. Buniyad din ala nadhafah jar Nabi. Agama ini dibentuk, diulah itu atas dasar kebersihan, ya kan? Ada juga an-nazafah nisful iman, ya. Bermula kebersihan itu separuh sudah daripada apa? Separuh daripada. Jadi kita belum apa-apaan sudah dapat modal kita nih. Jadi sedikit aja lagi mahibaki separuh lang sisanya. Lalu sudah ada iman tuh lo nyaman, dia tak diapai, tak diapai nyaman aja. Karena sudah ada modal separuh. Nah, mungkin itulah yang dapat ulun sampaikan pada kesempatan anu ini. Mbak itu gin artinya nang sudah kita paham dah nyaman nih sudah. Mun kita nih paham sudah, sudah ditubah. Mbak. Ujar Abu Darda lah, ujar Abu Darda, ujar Abu Darda sahabat Nabi nih. Ya kah? La an ata'allam, sungguh bahwasanya aku nih belajar, ya kah? Mas'alatan sebuting aja ta masalah. Ini bab napa tadi nih? Bab kebersihan lah. Paham kalau arti bersih itu bagaimana pentingnya. Lalu ujar sidin aku paham itu ahabbu ilayya min qiyami lailatin. Lebih ku sukai, lebih ku katujui daripada aku beribadat semalaman suntuk. Nah, kawa lah kita semalaman suntuk. Witir kan kita balum lagi tagawi nah. Bulik nih dasar kada betagawi langsung nih. Ya kan, sembahyang tarawih kan nang 20 nih toh. Awal tengah akhir aja. Apalagi nak beribadat semalaman, ya kah? Bala lagi ujar Abu Zar lawan Abu Hurairah, babun minal ilmi nata'allamuhu. Ya kah, munnya kami ta belajar satu bab aja, kalau saya sebigian kitab satu bab aja tah, bab toharoh aja bernya, itu kami paham, ahabbu ilaina, lebih kami sukai, min, ya kah, alfi rakaatin tatawwuan, daripada kami sumbahyang 1000 rakaat sumbahyang sunat. Coba kayak apa daripada pentingnya, ya kah, daripada munnya kita paham lah. Malah lagi ujar Abu Hurairah, la an ajlisa sa'atan. Sungguh, amun aku duduk di majelis ilmu, kada usah sejam, kada usah nang seharian, sejam aja ta duduk. Nih maghrib isya nih paling berapa? Sejam, sejam tuh itu sudah belisah burit nih. Ya kah? Napa? Munnya aku ta duduk di majelis ilmu, walaupun hanya sesaat saja, ya kah? Mbak itu fa'afqah, tapi kami paham. Ya kah, kami paham, hi'i, bagaimana pentingnya kebersihan. Itu ahabbu ilayya, ilaina, lebih kami sukai, ahabbu ilayya, sidin, min lailatul qadar, daripada mendapatkan malam Lailatul, pada kegampangan, ya kah? Nah, sudah kita bulikan, sudah napa dapat malam Lailatul Qadar sudah kita? Roti dapat, sudah napa lagi? Malah membaca nih, karena dapat roti lagi nah. Nah. Pindah-pindah babunyi roti aja nak nyulu gitu dah leh. Iya. Nya bagus jua orang tak benar tasinggung-tasinggung tuh bagus jadi kan. Ada apa lah. Ayo sudah ya bagaimana anda. Adapun toharoh, adapun toharoh pada syarak. Nah, itu pada lugat tadi lah, itu pada lugat, ya kah? Nah, jadi mun awak kita tah, amunnya awak kita tah ngarannya rigat, pernya rigat kena tanah aja kah ngarannya tah. Itu ngarannya karena toharoh jua dulu, cuma pada bahasa. Adapun pada syarak, maka ikhtilaf segala ulama pada mentakrifkan dia. Maka yang tersebut di dalam Tuhfah, Syekh Ibnu Hajar lah. Kenapa jadi dingarani orang Syekh Ibnu Hajar jar? Ya kah? Asa mana Ibnu Hajar tuh asa arti anak apa? Anak batu jar. Kenapa? Kenapa sih? Karena bahari bungul jar. Bungul kayak batu lalu sampai sidin nyerah sudah mengaji ini. Bukah sidin ke hutan. Ya, menistai diri nih bungul pada sekolah. Sakalinya melihat anu batu dititikin apa? Dititiki banyu, akhirnya batu nang sing karas itu mau aja bapak. Belobak, akhirnya sidin, wah, takaras batu ini kalau kada utak dah sidin. Akhirnya sidin babulik, nah, limbah babulik tu sidin napa? Dibukakan Allah, dibukakan Allah, ya kah? Ada jua nang mamadahakan Ibnu Hajar tu jadi dipadahakan Ibnu Hajar bukan anak batu. Kanapa? Sidin kada tapi pamender urangnya. Mang kaya batu kada bisa pamender, ya kah? Kecuali masalah nang ada kebaikan. Makanya sidin digelari dengan Ibnu Hajar, ya kah? Ada kita siapa? Kenapa jadi bangaran Anang ya? Kada lagi. Karena ngarannya sebuting aja Anang. Kenapa jar? Ada jua sebabnya. Kenapa? Lantaran mama lawan abah kada kawa batasmiyah waktu bahari. Jadi sampai wini ngarannya apa? Anang aja. Ya kan? Kada kawa batasmiyah nih. Ada jua bisi sebab ngaran rek. Nah, jadi disebutkan ia atas dua perkara jar. Dan Nihayah Syekh Romli bahwasanya toharoh pada syarak disebutkan ia atas dua perkara jar lah. Arti toharoh, arti bersuci, arti kebersihan menurut agama nang kita kaji nih. Pertama, zawalul man'in nasyi anil hadasi wan najisi. Ya kah, artinya hilang tegah yang jadi ia daripada hadas dan najis. Ini urang kaya ini nah pernya lah. Nah, itu jar. Urang kada kawa sumbahyang. Ya kah, ini urang pernya kada kawa sumbahyang. Kenapa jadi kada kawa sumbahyang? Karena ada hadas. Karena ada hadas. Kenapa jadi kada kawa sumbahyang? Kada kawa sumbahyang karena pernya di awaknya ada najis. Jadi sekalinya, ya kah, tegahan nang menyebabkan urang tu kada kawa sumbahyang yaitu disebabkan hadas dan apa? Najis. Hadas dan najis tu hilang, nah itulah nang dingarakan toharoh. Hilangnya tegahan, tegahan yang mana si tegahan inilah yang menyebabkan kita kada kawa handak baibadah. Nah, itu arti toharoh. Ya kah? Lain kaya ini, lain kaya ini. Kita nih, anu, handak sumbahyang, cuma awak kita rigat. Rigatnya ini lantaran tanah banar aja. Ya kah, awak kita nih rigat kejadian memakan roti. Rotinya sekalinya isinya coklat. Sekalinya bakuang hibak baju nih lawan apa? Lawan coklat nih. Masa kecil tak bahagia berarti makannya nih, nih. Ya kan? Nini ngarannya rigat jua. Baju kita rigat, tapi ini kan yang dikehendaki toharoh pada syarak? Bukan. Karena si coklat ini bukan menegah urang itu handak sumbahyang, ya kah? Sebuting jar. Ada nang menta'rifakan kaya itu. Ini ngalih sudah ini lah. Ini nih, ya hanya pang udah langsung aja. Aturnya kita ini perukunan aja baca ya lo. Bermula rukun udu sudah lah nah, kaya itu. Ini dibahas sidin gini. Dan yang kedua, al-fi'lul maudhu'. Al-fi'lul maudhu' li ifadati dzalik au ba'di atsarih. Artinya, perbuatan. Nah, berarti ini harus ada apa nih? Ada gawian. Ya kah? Ada, ya kah, gawian, kesengajaan yang diwadakkan, yang diletakkan, yang digawi bagi memberi faidah akan yang demikian itu, sehingga kawa kita untuk napa? Ya kah? Untuk beribadat, ya kah? Atau memberi faidah ia akan setengah daripada asarnya, seperti tayamnya kene-kene lah, ya kah? Amunnya kita nih, di antaranya toharoh tu baudu kena lah. Dengan kita baudu sumbahyang kawa kada berancak-rancak? Kawa. Ya kah, kita sumbahyang kawa, kita khutbah nitu-nitu jua, kita limbah tuntung khutbah jadi imam sumbahyang itu-itu jua udunya, ya kah? Nah, bisa jua urang itu, ya kan, dengan cara bersucinya itu dengan tayamum. Tayamum ini kada kawa sih, kada kawa banyaknya, sakali nang fardu. Jadi handak bakhutbah apa dulu? Batayamum dulu, kisah kadada banyu nih. Limbahnya tuntung makhutbah, handak jadi imam, baapa pulangnya? Batayamum pulang, yang kaya itu tah. Nah, jadi toharoh tu ada nang cagar rancak kawa, ada nang cagar hanya satu bekasnya banar aja sebuting kawa. Nah, ada jua kaya itu ja. Maka mulailah mereka itu bingung, para hadirin. Maka bahwasanya ia memberi faidah akan harus sembahyang yang ia setengah daripada segala asarnya aja, ya kah? Setengah daripada asar bekasnya tayamum. Maka atas yang kedua inilah mentakrifkan Imam Nawawi akan taharah pada syara dengan katanya. Nah, jadi jar menurut nang kedua ini Imam Nawawi nih. Ujar sidin, ya kah, innaha raf'u hadasin, menghilangkan hadas, berarti harus kita begawi, ya kah? Menghilangkan hadas, au izalatu najisin, atau menghilangkan apa? Najis, au ma fi ma'nahuma, atau balum ada aja kena maknanya lah. Au ma fi ma'nahuma, au ala suratihima. Artinya bahwasanya toharoh itu yaitu mengangkatakan hadas. Jadi nang gawian kita menghilangkan hadas atau menghilangkan apa? Najisnya gitu lah. Jadi kita kada kawa sumbahyang ternyata lantaran ada hadas atau lantaran ada apa? Najis, ya kan? Lantaran ada anu nih. Atau barang yang pada makna keduanya. Pada makna keduanya. Oke, apa yo? Ya kah? Mirip dengan, oke itu nah. Tayammum tah. Jadi tayammum itu dirupakan maknanya sama lawan udu. Da atau samak, samak. Samak. Menyamak toh kalau menyamak. Menyamak nang urang handak mati nitu kah jar. Lain. Menyamak, samak ini kulit dia, Pak. Disamak. Jadi kulit disamak ini itu handak sama maknanya lawan menghilangkan najis. Jadi, nah, ka situ hubungannya tah. Nya urang tah hati-hati jua makai anu, kena kadang-kadang nya kulit binatang, amunnya mati tah kulit binatang, ya kah, sapi kah mati, itu masih kawa di apa lagi? Masih kawa dipalar lagi. Ya kah? Mbah itu dibuangi dagingnya, jadi kulitnya itu di apa? Diambil, tapi sebelumnya itu di apa dulu? Disamak dulu biar suci, kecuali kena, ya kah, babi dan anjing itu kulitnya kada kawa disamak-samak kena. Tapi lain kada itu boleh aja. Bependeng, pendengnya dari ular, ular kobra. Boleh aja. Tas, nih biasa tas, tas dari napa? Dari kulit napa kah boleh aja, asal aja jangan betulisan kulitnya dog. Amunnya dog apa? You dog? Oh, no lah. Ya kena nih, itu jangan nah. Hati-hati jua handak nukar kulit tah. Sandal sing nyamanan, bagus banar, sing larangan. Sakalinya hara dari anjing lo komplain, kenapa artinya dijual? Komplain, jadi jangan menjual, ada aja tulisannya, ikam kada bisa membaca. Kami kada membunguli artinya. Ya kah? Tahu babi napa bahasa Inggris babi? Ya kah? Darapan. Jar Habib Mustafa itu darapan. Ya kah? Kada apa jua, nya kada apa jua, kada tahu nitu. Bujuran nah, asal kaya ini aja nah, ingatakan nah. Lah, innallaha yubghidu kulla za'zariyyin jawwajin sakhabin fil aswaq, jifatin bil lail, himarin bin nahar, alimin bi amri dunya, jahilin bi amril akhirah. Ini kata hadis Nabi nih. Allah Subhanahu wa taala kada katuju lawan urang lang, ya kah, pangasaran banar pender. Innallaha yubghidu kulla za'zariyyin. Tuhan kada katuju banar lawan urang nang pendernya itu kasar banar. Nah, limbahnya bapender lo manusuk ke mana? Banyak aja kalau urang kaya itu. Iya, urang kadang-kadang itu tuh, jar Nabi, urang Tuhan kada katuju kaya itu. Ngitakan banar tuh. Ya ada urang nang pangasaran banar tuh. Ya kan? Jadi urang ada kadang urang kada mau parak. Inna min syarrin nasi manzilatan yaumal qiyamah, jar Nabi, bahwasanya ya kan, daripada sejahat-jahat tempat orang nanti di hari kiamat, man tarakahun nas, orang yang meninggalkan akan dia oleh manusia, ittiqa'a syarrih, urang takutan daripada kejahatan inya, urang koler, baparak sedikit-dikit, ada urang kasar, bapender, jangan kaya itu, lembut-lembut aja. Tapi lembutnya jangan jua pang kaya apa tadi, jangan kaya itu pang. Maartiakan lembut ya kah? Iya, model gitu. Tuhan kada katuju jar. Mbah itu pulang, innallaha yubghidu kulla za'zariyyin jawwazin. Jawwazin tu sombong. Tuhan kada katuju urang nang sombong. Ya kah? Tuhan kada katuju banar lawan urang sombong, tapi ada lagi nang bangat lagi Tuhan kada katujunya. Napa yo? Urang ni sugih sombong, ada lagi nang bangat, Susah nang sombong. Uma. Bah, nih itu Tuhan sarik banar. Amunnya urang sugih nih sombong kan modalnya ala kulli hal jua. Itu gin Tuhan sudah sarik banar nih, kada susah sombong, maka pulang menjawab pulang. Jar urangnya nasib nyawa nih jar. Sudah susah jar, sombong pulang menjawab. Belajar ya dulu jar, jadi nda mun sugih nda kada canggung lagi jar. Nauzubillah min. Bahapal banar ini. Ada jua nang kaya itu diulahnya gagayaan itu. Ya kan, belajar ya dulu jar, sombong dulu jar. Jadi kena mun nda sugih jar. Ya kan, unda kada canggung lagi sudah, sudah belajar mulai susah lah. Bahapal banar. Aya-aya wae. Ya kah? Bahapal itu. Tapi ada jar, Tuhan katuju banar lawan urang nang sugih pemurah. Tapi ada lagi nang Tuhan nang lebih suka daripada itu, urang susah pemurah, nah, hebat banar lagi. Ya kah? Tuhan kada katuju banar lawan urang pemuda berbuat maksiat. Tapi ada lagi nang Tuhan kada katuju banar, tuha berbuat maksiat ya lagi. Oh, banyak Tuhan aja main lalu. Aduh. Nah, sambungannya apa tadi? Ya kah? Imbah itu pulang, anu, jawazin, jawazin apa tadi? Sombong. Jifatin billail, malam kaya bangkai. Napa artinya dah? Hah? Pengaruh aja semalaman. Himar bin nahar, mun sudah siang kuriak-kuri, bah, kuriak-kuriak siang. Ya kah? Sekalinya malam nang kaya bang, kada sesuai lawan kuriak-kuriak hari siang, ya kah? Jifatun billail, malam nang kaya bangkai, himarin bin nahar, siang nang kaya hemat. Ya kah? Nah, sambungannya, alimin bi amri dunya, jahilin bi amril akhirah, ya kah? Mun urusan dunia, alim banar. Urang salah pender sedikit aja diprotesnya. Ya kah, urang salah tulisannya dasar kaya itu, biar ai. Unda nyawa tadi jar, hanyar nukar kendaraan unda nyawa jar. Oh iya kah jar, Bang. Napa tadi mereknya jar? Beat nang ditukar jar. Beat. Beat tahu lah pian Beat? Beat. Sakalinya baca lah, Pak. Beat. Ya kah? Ya kah? Beat sakalinya. Ya kah? Inya kurang lebih aja itu. Ini ada nih kadang alim bi amril akhirah. Amun urang tersalah membaca, bah tulisannya, Pak, dasar kaya itu tulisannya kaya, Pak, Superman. Lalu tagurnya itu Superman, Superman, Perman. Makanya ta 7 tahun sekolah hanya pendernya. Ham do kasar-kasarnya ya kah Superman, Batman, ham Batman pula, Batman. Kah kurang lebih aja nih tuh. Ya kah? Alim bi amri dunya, jahilin bi amril akhirah. Sekalinya ya kah masalah hukum akhirat kada tahu, masalah udu kada tahu, bab toharoh kada tahu. Nah, itu Tuhan kada katuju banar lawan kaya itu sih. Munnya kita mudahan nang alim bi amril akhirah, ya kah? Ya kah? Alim pas ada masalah akhirat, masalah dunia bagus jua pang bisa supaya jangan dipunguli urang lah. Mun kada kena kada dapat panggilan dari Menteri Habibie pulang kena. Nah, kaya itu tah. Nah, sin mana pada makna keduanya atau barang yang atas rupa keduanya. Atas rupa keduanya. Kaya itu rupa keduanya kaya apa? Mandi sunat dah. Mandi sunat. Mandi sunat. Mandi sunat tolak. Kan arti anu gitu kan, arti toharoh itu mengangkatkan belah, mengangkatkan hadas, mengangkatkan najis. Nah, lalu kita hari Jumat, lalu kita disunatakan apa? Mandi. Padahal kita, awak kita kada bahadas. Awak kita ini kada bahadas, tapi disunatakan mandi. Jadi mandi itu walaupun kada mengangkatkan apa? Hadas, tapi mangkaya mengangkat apa? Hadas. Jadi mandi itu termasuk daripada toharoh. Kita nih beudu, beudu lang hadas kita tuh lang adanya tuh waktu kita buang itu di basuhan yang pertama. Basuhan kedua ada lagi hadas? Kadada. Basuhan yang ketiga adalah? Kadada lagi jua. Cuman yang kedua ketiga itu termasuk jua ngarannya bab toharoh. Kenapa? Rupanya sama lawan rupa yang pertama. Kaya itu tah. Kata Ali Sibron Mulisi lah. Ya, ada orang nyambat Ali Sibron Malisi lah. Ali Sibron Mulisi. Ujar Syekh Ali Sibron Mulisi, bermula barang yang pada makna mengangkatkan hadas itu, ya tadi seperti tayamum tadi. Sudah kau tadi dikisahkan lah. Dan barang yang pada menghilangkan najis itu seperti menyamak, menyamak kulit. Adalah menyamak, memanggah nih tu pang. Untuk cari kan bawang aja nih tuh. Kayak kan menyamak kulit bangkai. Dan jadi cuka daripada tuak. Tuak, tuak jadi cuka. Tuak, namanya orang tuak. Tuak ini amunnya dilawas-lawasakan jadi napa kenanya? Jadi cuka, jadi luak lang asalnya najis jadi napa? Jadi suci. Maka wini menyarik pada orang. Wini orang kada mau lagi dijualnya gegelan apa, model apa tuh? Lahang kah tuh? Lahang napa lagi? Jaruh, jeruh kah? Jaruh kah? Kada mau lagi nya murah. Baik diulahnya tuak wahini. Ah, lemok banget. Orang Islam jua nih tuh. Ya kah? Tuak kan larang siapa aja. Aduh. Ini orang bulah cuka itu harus melewat napa dulu? Melewat tuak dulu. Ya kah, limbah tuak kalawasan kena lalu dia berubah jadi cuka. Atau sebelum jadi tuak nyaman jua itu lahang tuh dijual. Atau jaruh-jaruh aja nyambat. Juruh, juruh. Juruh nyaman banar itu, tapi nya kada mau lagi jual itu ini. Nya dijualnya tuak nih tuh. Ya kah? Jadi ya, jadi sebertaan jadi pendekar mabuk bertahan. Dan ya kah, dan jadi cuka daripada tuak dengan, tapi kena dengan sendirinya lah, amun dibuati macam-macam jangan. Nih, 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 nah, ini tuak nah, ya kah, ini tuak dibuatinya, biarnya apa kah? Batu di sini, tak batu, isuk berubah jadi napa? Jadi cuka, oh kada kawa nih, tetap hukumnya najis. Kenapa? Karena amun dibuatinya sesuatu di sini, buatinya apa berarnya? Ini najis, najis kalau tuak lah. Berarnya dibuatinya batu, berarti batu ini kena apa nih? Kena najis, paham lah? Kena najis. Isuk si tuak ini berubah jadi cuka, tapi si cukanya pulang lang kena apa? Lang kena najis. Napa lang najis napa? Batu, ya kah? Tapi munnya nang dasar nang cap topi miring itu kan kalau jadi cuka nih tuh dasar nih tuh. Makanya hati-hatilah. Makanya nukar bensin teh hati-hati. Nang orang cek bejual di eceran tuh kan itu bekas napa tuh ya? Botolnya tuh bekas minum minuman keras itu ya. Nang botolannya tuh. Makanya nukar situ hati-hati tuh. Mbak tuh artinya apa tuh? Amunnya kada dibasuhnya, amunnya kada dibasuhnya itu najis, buatinya pulang bensin, najis bensinnya kena apa? Kena najis, ya kah? Tapi kurang lebih nih tuh, nang khawatirnya nih tuh, kalau pindah kendaraan kita tah, nggak kayak itu nah. Kan, kenapa kendaraan anda artinya kayak ini? Nah, ngalih am urusannya. Sakalinya tatukari bensin, nang botolnya itu bekas minuman apa? Minuman keras masih bersisa di situ. Nah, itu bahaya banar itu. Tapi nya ada jua kendaraan itu kada kawa lalu melihat apa semalam? Kada kawa lalu melihat banyu. Ini kendaraan jalan ke situ. Ada banyu ke situ, babelok kendaraannya menangi banyu itu. Kada kawa ditahan-tahan. Sakalinya hari semalamnya nitu kendaraannya di servisnya di tukang servis. Sakalinya tukang servis ni salah maandaki baut, baut kelotok nang diandak. Lalu kada kawa, lalu cari banyu kada kawa banyu. Baut kelotok daripada kepada raja napa kisah itu, raja dusta itu, raja kisah itu. Tapi itu dia ulun ada jua dengar kisah tadi lucu, tapi lain anu jua pang, cuma sayang kalau pina kada keingatan banar ya kena nah, baik dikisahkan ini nah. Urang nih handak keluar kota, bisi SIM kadada, ya kan mati pulang namanya. Surat menyuratnya lo datang ya kepada guru. Guru, artinya ulun isuk handak keluar kota, tolong diapayakan nah supaya ulun niatnya kada kena razia. Lo diambil guru ya, bawa ini, bawa andak ke sini. Sekalinya anyar keluar kota, langsung diprit di polisi. Ya kalau tangkapnya aja, mana surat menyuratnya? Surat menyurat mana aja? Diambilnya aja langsung nih toh. Nah, ya artinya surat menyurat. Jadi jar polisinya, ini lain, ini Majmu Sarip. Ada kalo Majmu Sarip, Yasin Bahari ada kalo Majmu Sarip, ini lain. Jarinya iya, pokoknya pian lihati aja di Majmu Sarip tuh, surah Yasin ada. Surat Yasin ada, surat Tabarak ada. Nah, ya kalo surat menyurat jua pintar jua gurunya tuh. Ya, pintar jua. Kada jadi polisi, lengkap suratnya di situ. Apa gara surat Yasin ada, surat Al-Baqarah ada, macam-macam ada. Balabihan suratnya. Mbah jar polisi ini, aduh, mau raja main jua. Gurunya hebat. Tapi ada jua pulang nang mantap, nang mantap ada jua pulang. Kaya kah? Inya nih handak mahurupakan duit. Maka duit receh sakantongan. Sakalinya dianu polisi. Ditahan polisi kada basusurat. Jadi jar polisi, mana surat menyurat jar. Sudah, Pak, kita damai aja, Pak, jar. Ini kan duit nang sakantong tadi, ambil aja, Pak, jar. Jadi jar polisi, jangan, andak di warung situ nah, katanya nah. Supan di sini katanya. Sudah ya. Ayo, selamat ya sudah. Lalu ke warung nih, wadah acil. Cil, Cil, jar. Kenapa, Cil? Rokok Ji Samsu dua bungkus, Cil, jar. Jadi jar acil, mana duitnya? Pak polisi kena membayariakan jar. Jadi jar acil, ya gerang ai, takuni pian kada percaya jar. Pak, iya kah, Pak? Jadi jar polisi, heh, jar. Limbah jar tuntung razia lo untuk ambil ya polisinya, mana? Ya, ada artinya. Malah pian artinya jar membayariakan dua bungkus Ji Samsu, ujar pian apa tadi? Heeh, kalau nah, jar polisi, ya Allah. Aduh. Padahal kada ada sangkut pautnya, cuman kalau pina kada keingatan dikisahkan sayang kaitu nah. Itu banar ya. Padahal itu nang diingat banar tah. Wayah kena bab toharoh lugatan wastilahan kada tahu, kena kada ingat. Amun kisah itu kena ingat banar tah. Makanya gitu. Nah, itu. Dan jadi cuka daripada tuak dengan sendirinya, kena lah. Dan barang yang atas rupa mengangkatkan hadas pang nang kaya apa jar? Ya kah? Mirip lawan mengangkatkan hadas sehingga dinamai jua ngarannya toharoh. Seperti mandi yang sunat. Jadi itu mandi sunat itu termasuk toharoh. Ya kah? Karena itu rupanya mirip lawan rupa mandi wajib, ya kah? Dan membaharui wudu, ya kah? Membaharui wudu. Membaharui wudu tuh kene ajar bahasa Arabnya tajdidul wudu. Tajdidul wudu tuh kene kita nih wudu kita nih kada batal. Ya, tak kita nih disuruh pulang bawudu. Disuruh. Tapi ingatakan, tajdidul wudu ni adanya amun wudu pertama tuh terpakai. Amun wudu pertama belum dipakai, kada ada tajdid. Ya kan, ini kita wudu. Limbah wudu, sekalinya ya kan jam 10 wudu. Mbah itu jam 10 zuhur masuk, kada batal lagi, bawudu pulang itu kada kawa itu, itu kada tajdid dah. Tajdid ini harus apa dulu? Terpakai. Jadi zuhur dibawa bawudu. Ya kah? Limbah asar kada sing batalan. Nah, bulih aja kita bawudu pulang, bawudu sakali, ngarannya tajdidul wudu. Jadi tajdidul wudu ini padahal kadada wudunya aja kada batal, tapi disuruh kaya itu. Jadi ngarannya ini ya kah sama lawan wudu yang pertama, rupanya sama. Lalu bisa jua dikatakan tajdidul wudu ini adalah kitabnya termasuk di babut toharoh, ya kah? Wudu. Amalakan ya, kena sakali barang lah. Bujur nah. Amun kita ni kada batal wudu, wudu tu sudah terpakai, bawudu pulang basa. Ya kan ngarannya tajdidul wudu. Jangan dibatalakan. Ya kan, jangan salah paham ja. Nda ni kada batal jar. Tapi rasa handak sakali lagi wudu jar. Japai aja kan jar dulu jar. Ah, ni bukan ada tajdid nih tuh. Ini yakin aja kada batal nih. Yakin aja kada batal, bawa pulang tajdidul wudu. Ya kakawa kita ni kada pisah wudu kita ni ya kakawa lah, apalagi urang nang sekolah tah. Ya kakawa tu jangan kada tepisah wudu lah, supaya pintar jua tah. Bujur wudu ni. Urang bawudu ni pang kada gampangan. Urang tala bawudu lawan kada bawudu lah. Inya nih rasakan ja diri tu bawudu lawan kada tu lain anu tu. Pendengaran tu lebih napa tu? Lebih tajam urang bawudu tu. Napanya kah? Fisiknya gin lebih Makanya idza asabatka musibah wa anta fi ghairi wudu fala talumanna illa nafsak. Apabila ikam ditimpakan suatu musibah, napakah? Ikam kada baudu, jangan salahkan orang lain, ya kah? Kalau ikam hendak maambil duit ke bank, maka membawa duit katanya sakantongan, ya kah? Menyewa polisi kada kawa jua, menapa? Bawa aja baudu, ya kah? Bawa baudu, ya kah? Bawa murid lah 50 di belakang. Kada pang, kada bujur jua, bawa aja baudu, ya kah? Munnya ada apa-apa tak kita kada baudu, nah, kanapa gerang kada baudu? Ya kah? Innal wudu as-salih yatrudu anka syayatin. Jadi Sayyidina Umar, udu yang benar itu udu yang bagus. Nah, kaya apa kena udu yang bagus? Ya kena caranya belajar. Kaya apa udu-udu yang benar? Ya kah, supaya beda antara udu orang mengaji lawan udu orang kada sekolah. Nah, itu akan mengusir, ya kah, dari engkau tuh syaitan. Syaitan kada mau beparak ya. Mun urang ada bisi napa? Ada bisi udu, ya kah? Soalnya ada bebinian, gue besalaman kita jar. Oh, gampang aja seorang baudu itu jar. Apa nah tuh setan beikungan aja jadinya lah. Ini salah sedikit nih, Bang Sam. Ada, aku baudu, aku baudu jar. Aku baudu jar. Sekalinya baik banar rupa. Ulak baudu kawa lah jar. Kenapa juga gampang aja baudu tuh kan. Wah, aduh. Bujur aja pang setan nang aslinya kada kawa, tapi ini bah jadi-jadian katanya. Dan basuh yang kedua, ya Yuta, basuh yang kedua, padahal di diri kita ini mun sudah kita basuh muha kita pertama gugur kada sudah, hadasnya gugur kada? Nah, yang kedua tuh kada lagi ya, tapi itu sama sih lawan yang kedua. Jadi tuh udu apa basuhan yang kedua baik di muka di tangan itu ngarannya toharoh jua. Di situ aja sih bukan sing habisan kita bahas lah. Dan yang ketiga pada wudu dan mandi. Dan barang yang atas rupa menghilangkan najis itu seperti basuh yang kedua. Ini gitu lah nah. Ini ya kah? Kita membasuh najis di tangan kah atau di lantai kah? Kayak itu dah. Di lantai ini najis nah. Najis. Amunnya di lantai ini lantainya ini karena kada banyu kan kada anu nih. Lain orang udah di kampung ke orang ulin papan itu basimburnya gitu habis saya sudah. Amun di sini pang anu karena pokoknya bakamih caranya kayak apa? Ambil dulu napanya? Kamihnya, ya kah? Diserbet dulu. Trak, serbet, ya kah? Nah, mbak itu titiki lawan banyu sekali gin. Ya kah? Lalu napa? Serbet ulang, tapi serbetnya jangan nang serbet tadi jua nang belum bebasuh. Ya kah? Berarti basuh, ayo serbet tadi basuh dulu. Padahal lah kita nih lah menyerbet, apa nih, menyerbet najis yang ada di lantai. Tak kita serbet. Padahal serbet ini kan najis pulang nih. Ya kan, jadi dua cara sih nih. Apernya basuh, basuh sudah. Nah, titiki banyu, plak sekali. Jadi dia sudah membasuh ya kamih karanakan tuh sekali itu jadi dia cuma sunat dua kali dan tiga kali. Seandainya kita koler, nggak sekali aja sudah. Ya kah? Suci kada nih? Suci. Cuma kita disunatakan pulang sekali pulang. Percikin apa pulang? Banyu sekali pulang. Nah, itu sekali pulang supaya tiga kali. Jadi, yang kedua dan yang ketiga ini walaupun najisnya sudah hilang, tapi mirip lawan yang pertama. Jadi termasuk aja di babut toharoh. Ya kah? Di babut toharoh. Itu penting jua kayak itu ya lah. Mbak orang kada padanya bisi anak jua ya lah. Bisi anak. Nah, kayak itu caranya membersihin apa? Dan yang ketiga pada menghilangkan najis, yakni kemudian daripada suci tempatnya. Nah, ya Pak. Jadi tempatnya tuh diapakan dulu? Suci kan tadi, ya, yang pertama. Jadi yang kedua, yang ketiga tuh hukumnya sunat, ya kah? Daripada suci tempat dengan basuh yang pertama pada najasah yang lain daripada yang mughallazah. Nah, mun nang mughallazah kada kawa am. Kena caranya itu wajib ya sekalinya pang, ya dua pang, ya tiga pang, tapi tuh tujuh, yaitu anjing, ya kah, anjing. Jadi munnya dijilat anjing ke rumah kita nih, ya kah, dijilat anjing ke rumah anu, napanya kah, sandal kita kah, apa kada bepagar pang rumah nih. Kita melihat malam dijilatnya, nah siang berarti kada kawa tantu, harus diapa dulu? Harus dibasuh. Nah, basuhnya kena berapa kali? Tujuh kali. Salah satu daripada yang tujuh dibuati kena Tanah babarang aja, mana kita tanah ini di pertama kah, dua kah, tiga kah, empat kah, yang bagus tuh yang pertama aja pang. Jadi kita sisa yang enam itu membersihi aja lagi, ya kah? Ini kadang-kadang urang nauzubillah lah, banyak jua urang nih. Kadang-kadang lah ya tadi nang sangat disayangkan nih, nang maharagu anjing nih, kadang-kadang urang Islam jua nang maharagu. Iya, jadi mode tren banar ya kan, maharagu anjing. Anjingnya anjing nang napa ngarannya? Bulldog napa ngarannya tuh? Ya kan? Yudok kan napa ngarannya? Ujar Nabi, siapa urang mamalihara anjing sehari itu amalnya itu dikurangi Allah Ta'ala sakirat, jar Nabi. Itu hadis lah. Urang maharagu anjing sehari itu amalnya tuh sakirat dia, Pak. Dikorting, diambil. Lalu sahabat batakun, sakirat tuh kaya apa wahai Rasulullah? Sakirat tuh jar Nabi nang kaya Gunung Uhud tah sakirat. Ya kan, sudah bisi tipis harapan ini, dikurangi pulang am. Kadang-kadang bujur kan bagaya urang Islam jua, nang bajual aja kan kadang-kadang apa? Urang Islam jua, buah kisah keren banar nih. Baisukan olahraga, bawa anjing, ya kan, basalawarnya kan caranya salawar handap sedikit, buh. Kadang-kadang anjing nang dibawa ni gondol banar, ya kah? Katukannya supaya jangan lapas, diikatnya di pinggang talinya nih di sini. Jadi anjingnya badahulu, inya nang badudi. Nah, jadi inya nang jadi anjing ngarannya. Bujuran aja inya nang jadi anjing. Ulun tuh bisa melihat urang kaya itu. Ya kan, anjingnya gondol banar kaya kambing anjingnya ada bagayaan. Jadi anjingnya diikat, jadi talinya itu diikat jadi mana? Di pinggang. Jadi anjingnya di badahulu, inya nang badudi. Jadi urang lah mana anjingnya nih? Mau handak maharagu anjing tuh anjing Scooby Doo aja. Bidu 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 itu aja ada. Iya. Jadi mau handak maharagu aja kada usah anjing. Mau handak napa? Kucing itu gin kucing ngalih banar cuma maharagu kucing lah. Kenapa? Karena bulunya itu najis, najis. Cuma maaf aja pang amun nang ngan selambar dua lambar, mun cagar ampat lambar, tiga lambar, nah iya am sudah tuh. Itu najis dah, ya kah? Najis, hati-hati dah. Wah jar, maka jar kucing nang ulun haragu jar kucing napa ngarannya tah, anggoran itu bariakan lawan ulun. Kena jaga kada kada. Maka anjingnya ngarannya Gobin pulang. Anjingnya Gobin. Ya kan, ini urang ada keluarga jua dulu nih. Ya kan, dibari urang. Ya kan, sekalinya dibari urang kucing, kucingnya tuh anggora tuh. Ya kan, ngarannya Gobin. Jadi lakinya ini sarik aja. Kenapa tuh deh? Seminggu sekali dibawa ke salon. Ya kan? Iya, kukunya diguntingnya di mana? Salon. Minumnya susu. Jadi lakinya ini sarik banar. Aku laki ikam aja artinya kada dikinumi ikam susu. Ya kan, sariknya. Jar urang dibari anu jar nyambat aku nih. Napa jar urang ngarannya jar urang? Gobin ngarannya jar, pas aja jar urang. Gobin tuh bahasa Arab, bahasa kita rugi, maharagu itu. Gobin tuh kan rugi, rugi itu. Yang lain daripada yang mughallazah, ya kah? Jangan nak melihara anu, daripada memelihara anjing lah baik memelihara gobang. Ya Allah, mbah daripada memelihara anjing, kadada hadisnya mun memelihara gobang dikurangi sakirot, kadada. Ya kah? Cuma tetangga banar bukahan sakiranya ada gegapangan bagobang. Masya Allah, luar biasa Allah Ta'ala nih lah. Napa aja tuh binatang, seluruh binatang diberi Allah Ta'ala senjata seberataan tuh. Ya kan, untuk inya mempertahankan apanya? Dirinya, ya kah? Dan tersebut di dalam Nihayah Syekh Romli, bahwasanya taharah itu terbahagi atas dua bahagi. Pertama, taharah ainiyah ngarannya. Ada ngarannya taharah ainiyah. Kedua, taharah hukmiyah ngarannya. Maka taharah ainiyah itu barang yang tiada melampaui ia akan tempat perdirian yang mewajibkan dia seperti membasuh nejis. Nah, gitu, nah. Ya, ini nejis, basuh bahera tah? Nejis lah. Lalu kita caranya basuh bahera ini ngarannya taharah ada. Taharah. Dan nang kita basuh itu dasar di burit aja lah. Di burit aja lah. Karena kalau kita limbahnya tak basuh bahera, tahinya di mana? Di burit, muha nang dibasuh adalah kadada. Jadi khusus di situ-situ jua ngarannya toharohnya, toharoh napa ngarannya? Ainiyah ngarannya. Iyalah jar, mun kaya itu bini ulun ganti ja ngarannya jar. Bini ulun ngarannya Siti Ainiyah jar. Ih, berarti tahi artinya lah jar. Kada, lain tu, lain pulang itu. Lain pulang itu. Toharoh ainiyah ngarannya lah. Nang kada melampaui, ya kan, akan tempat perdirian yang mewajibkan dia, yaitu seperti membasuh najis. Dan toharoh hukmiyah itu yang barang yang melampaui, ya akan dia seperti wudu. Nah, kita bakantut, bakantut, bakantut lalu kita bawudu. Padahal sampai ke muha-muha dibasuh nih. Muha, napa lagi? Tangan, kapala, nah ngarannya nih napa nih, hukmiyah, melampaui daripada lah anunya di situ ta, ya kah, kantut. Kantut tuh kenapa jadi harum ya? Eh, napa? Kantut tuh kenapa jadi bau ya? Kantut tuh kenapa jadi bau? Kantut tuh lah jadi bau. Padahal kantut tuh sebenarnya angin nang keluar. Cuman tahi bakirim surat. Nah, itu banar aja. Jadi kantut tuh jadi bau ta. Angin keluar, tahi bakirim surat. Jadi munnya ada nang mencium, nah itu berarti urang nang dikiriminya. Ya kah? Jadi jangan tapi daur. Amunnya ada urang bakantut kebauan, jangan tapi daur. Berarti munnya daur inya kebauan, berarti inya apa? Ya kan, dikirimi kan, tahi kan. Tut, saanya takuni urang, nyawa kalau bakantut jar. Eh, nyawa ada, unda bakantut nyawa mencium kah jar. Jadinya kada jar. Oh, mun kaya itu berarti nyawa tataguk jar. Inya ni takutan sebab munnya nang cium jar. Kalau pina dipadahakannya kena dikirimi urang apa? Surat lo tahi, lalu dijawabnya, unda kada mencium jar. Padahal cium jua nih. Jadi jar urang tuh, berarti nyawa tataguk jar. Tataguk. Gampang kan. Wah, kantut nih, pian luar biasa nikmat Tuhan. Urang operasi tah, kada boleh nginum banyu dulu, kecuali inya mau apa dulu? Bakantut dulu. Makanya di sekolahan tuh kadang-kadang karanakan ada ja nang bakantut. Di kelas tadi nang bakantut. Jadi jar guru, kenapa nyawa jadi bakantut dalam kelas? Biar aja guru ya, akhlak ulun 5 jar, asa kesehatan ulun 6 jar. Wah, bagus jua jar deh. Bujur jua, biar aja akhlak 5, kesehatan 6, patut jua jar guru deh. Ulun pian anu lah, naik haji pian, naik haji lah, naik haji. Bila naik haji di pesawat banyak makanan lah. Oh, makanan banyak, makan aja. Sekalinya makan gegela makan apa nih? Intalu gulaan. Intalu tuh kantut bau kalo. Maka ulun duduk nih bakawan lawan urang-urang, kada dalam bubuhan rombongan Banjar nih. Pas handak bakantut, cobai pang sedikit lo, jar urang, volumenya diatur deh. Volumenya diatur, plek, kantutakan sedikit. Bau. Nah, dah iya, jar urang ini. Aduh, paksa. Inya kantut ini amunnya ditahani, handak keluar pulang. Handak keluar, tahani ya. Nah, tahani, kada jadi, selamat. Tahani. Sekalinya kenapa kah awak ulun nih, anu, panas, mulai di batis nih panas kah? Ah, kenapa jadi panas lu, jar? Benaik, benaik, benaik sampai ke atas. Nah, jar urang nih, aki, ini kenapa nih lah? Ini kada bisa-bisa kada sampai ke Makkah, jar urang ini. Jadi lawan kawan, kena lah munnya aku mati, kalau ya aku mati, jar urang, aku panas aku nih, jar urang. Awakku panas. Amun aku mati, jar urang, tulung kena pendengku nih, jangan bawakan bulik, jar urang. Kenapa tadi? Soalnya pendeng tuh beisi duit lah. Bisi duit, duit, duit dolar bawa nih, urang dolar. Jadi bawakan ini, jar urang. Jadi ya kan bawa jua ke dokter. Jadi jar dokter, eh, kenapa jadi panas ini, jar? Maka dokternya ada jar urang bebiniannya umpat jua japai, jar. Oh, si bini-bininya nih. Bujuran kan begaya, ulun umpat jua. Waktu itu kan ulun waktu bunga-bunga bahari gitu dah. Bahari, bahari. Jujur, wah, kaya apa? Apa anda sudah dibarinya obat? Kada mau jua. Jadi sudah mikirakannya kenapa? Apa dosaku nang kukerjakan lah, jar urang. Oi. Sekali ingat dah, musti ya kantut nini lah, jar urang. Jadi limbah tap nama kantut, buka-buka ai ulun di pesawatnya tuh, kada ke WC-nya dulu. Kantutakan ai, sorongan ai ulun mahayati napanya tuh. Wah, sudah bawa ai. Sekalinya panas tuh beturun. Bakantut blak, beturun, beturun. Akhirnya habis tuh gara-gara dikantutakan aja. Ngam, kada gegampangan nikmat napa. Makanya pas jawaban tah, biar akhlak 5, kesehatan 6. Kaya itu tah. Nah, bujur kada gegayaan kantut nih tuh. Pian nikmat Allah Ta'ala. Makanya mau ada urang bakantut jangan daur. Ini daur. Daur. Urang naik bis mulai Samarinda ke Martapura. Sakalinya kan AC ba-AC. Jadi tutup ya ruangan berataan. Ada nang bakantut. Bau banar kantutnya. Jadi nang lain siapa nang bakantut? Ya siapa nang mau maakui? Ada nang mau maakui. Pang bunuh diri banar eh. Ujar supir bilang, "Eh, siapa nang bakantut? Ya, siapa nang bakantut, nang maakuinya?" Sudah eh, sampai turunan tuh di bis itu berataan. Ya, keluarakan kantutnya sampai ke Martapura, turunannya subuh datang sampai subuh. Turunan berataan. Jadi supir, "Eh," jar. Jadi jar lain, "Napa, napa, Pir?" jar. "Nang bakantut tadi belum bayar," jar. Jadi jarinya, "Eh, unda, Pir, sudah bayar," jar. "Unda, Pir, sudah bayar," jar. Jadi supir, "Beh, nini kah artinya nang bakantut teh." Wah, udah kada sadar lagi nya, kada sadar lagi tuh. Dikit lagi. Nah, sidin. Ya, dan barang yang melampaui ia akan dia, yaitu seperti wudu, ya kah? Syahdan, ya kah? Syahdan ulang. Nah, syahdan adalah bagi tohara itu empat wasail dan empat maqasid. Wasail tu perantara, ya kah? Atau jembatannya kah? Dan empat pulang maqasidnya. Nah, isa banar lah. Isa, nah, gin sini lah. Nah, gin sini lah. Nah, di sini dulu lah, mudah-mudahan ya ada manfaatnya lah, dan mudah-mudahan ya kah, kita dipanjangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala lagi umur kita sehingga kita dapat lagi di minggu-minggu yang akan datang membaca sambungannya, dan mudah-mudahan dengan berkat ilmu ya kah, dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa ya kah, guru-guru kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita diberinya taufik hidayah sehingga dapat mengamalkan apa yang kita dengar. Nah, wallahu subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana ya Allah dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina, Allahumma arham walidina wa masyayikhina. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa ahla baitina wa talamidana min ahli ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhar, innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.